He mumu reo e whakanuia ana mō tāna whakatairanga i te reo Māori ki runga i ngā tūāpapa kōtuitui pāpori. Hei tā Mataia Keepa, tokomaha ngā apataki o tana whārangi pukamata ināianei, me te aha, he tohu tērā o te whirikoka o tō tātou reo kia toitū tonu ia, ahakoa ngā whakapātaritari i roto i ngā tau. He hua nō te ārero Māori, kātahi te taonga ko tērā. E tika ana kia whakanui i tēnei mūmū reo i tōna huritau 26. E ai ki ētahi, kāore te tangata e whakawhiwhia ki te parāoa me te pata i tōna reo. Heoi anō i ēnei rā, inā, inā, inā ngā huarahi, ā, mō te hunga pēnei i au nei e kōingo ana ki tōna reo Māori. E whakanui ana a Mataia Keepa Mōna e hīia ake ana ngā tukemata mō tētahi hōnore nui. Ko te Pride of New Zealand, ko te wāhanga ki au, ko te peka rānei ki au, ko te wairua o te hapori. Nō reira, i roto i te āhuatanga ki tērā ingoa, te āhua nei e minaminatia ana e au ngā wairua o te hapori. Tēhea momo hapori? Ā, he pātai anō, he kōrero anō tērā. Nāna tētahi whārangi pukamata kua rahi ake ki te 5,000 ōna pia, koinei i tohua ai ki taua hōnore. I tīmata mai ai tērā kaupapa i ētahi punua whakairinga kōrero, i ētahi punua pānui i taku whārangi motuhake. Ka kite au i te kaha whāia o tērā kaupapa e aku hoa ake. Ka noho ki roto ki au tētahi whakaaro ka pēhea rānei ki te matawhānuitia te kaupapa. Nā wai, nā wai ka rewa te kaupapa o Normalising Te Reo Māori on Social Media. Ā, he kōrero tonu anō tāna e whakapoapoa mai ai te Māori ki tōna ārero tupuna. Ko te pātai kē ia, how do you make te reo Māori sexy? Ā, hei reira kua minamina mai te tangata. Koinei pea a Mataia i haere ai te whare whakapakari tinana. Ehara. Ā, ko tāna he tahuna i te ahi mātauranga kia hāneanea ai tō tātou noho. Ko te tau 2014 tēnei, ko te ātea o tēnei hunga ko te ipurangi. Nō reira e tō nei au i te reo Māori ki reira, me kore noa e tūpono ka whitawhita mai i reira. Ko ana kupu, kia tū, kia oho, Kia mataara. He pakanga tonu kei mua tonu i a tātou. Papatoi ake ana te kaurera i te reo Māori i tēnei wā. Heoi anō tā tātou he whakarauora i a ia, he whakamāori i a ia, he wā tōna. Ka kitea te oranga tonutanga o tō tātou reo, he wā tōna ka rongo tēnā me tēnā i te hūnene o te hua Māori. Kai rite ki te moa tō tātou reo, ka ngaro. Raniera Harrison, Te Karere. Me pēnei kē pea kia tū, kia oho, kia mataia. Hei muri.